Now I would like to call upon Ngainga Shanao Long to present the story of Tangkhul Shanao Long. Tangkhul Shanao Long hi 8 May 1974 thang mawon sāthui kahai Kongsui Luithui eina Kuira ZV Vakhamna makhokmida mashun Otsakrum kachiwui azingli shanaowui mashun, ningkhān, khayā, pam kala pangshap leilakha ningsā ngazipda kharing kharak reisangda mangā muikhava kachi hili rinlaga lingkāmihai kasā shanao san saikorawui chuimeikap kaje longnaona. Achālakha Tangkhul ngaleili Khristawui paokaphā makhuirāranglakha Tangkhul shanaobingna kongsang phor zeiting singda layasor ichāram kānkashok tanglāk eina changda ngarok sāilala athumli khipākhana pāng machokzi lengsāmana. Kha ishi Tangkhulwui ngashan makatheiya Indiawui ngalei khangaka khutlai kasinga sorkarwui shipaibingna mayarnaobingli yomchipālāk eina kachipat, rekakharek, kala shanao kachungkhawui mirin sāmashat khami otsak hi shokching haoda hi masāngasak phalungmara, shanaobinglila athumwui mashun pangshap shokkapai apong hāngchitheilaga katommida ngararkhuishap khavai long hi makhok khame khani china Khuirumla sāra kashung NTNBA wui Women Promoter li khararchan sāngarumlaga May 8, 1974 thang East District Women Association wui kazip Ukhrul Awon Tangwui Vimla Hall li Khaung Hangchikowui ramungabing, pastor, kala Women Society wui chairperson, secretary bingna machukrum kazaklaga lingkā kahai longnaona. Longnao hi mangā vāmeida pheikar khuipai khavai late Khuira Kongsui Luithui eina late Khuira Shangreiso A Shimreina riyan draft sāmiya. Kala long hiwui kashine kumpai kazipwui longshim February 26, 1981, Ukhrul Government High School Hall li kazip khangarumli East District Women Association da zatkasā mingpho chi Tangkhul Shanao Long da ngachei haowa. Long hi lingkā thangwui eina thuida ithumwui ngaleili rot khamarat, khon kazār, otshot saikorali shanaona pinglāk eina mangā khaningda ot sākahai tarākha khaleiwui ngachaili khayā kakā mirin ringchithei kahai late Miss Luingamla Muinao Mazawui thotchan kala Tangkhul longnao ahupvana mashun bichar samphang khavai khokha sāda ngararmi kahaiwui khararchan chan ngareo eina yangrumsa. Late Miss Luingamla Muinao Mazali 6 March 1968 thang Ngainga khali Suirei Mazawo eina Lungshimla Maza Philavawui shimkhurli pharai. 1964 li Naga eina India wui ceasefire vaokashok eina ngasoda Ngaingali Naga shipaiwui post rālingkā haowa. India wui shipaina ceasefire wui advantage khuilaga 1966 li Ngaingali lingkā kahai Naga shipaiwui post chi sāshimān khavai tharuk thang ngakap ngaroka. Kha masākapai rāshung haoda Naga shipaibing mangakapluila yāngmathumser haowa. Chiwui thili India shipaina pamkasā Ngainga, India shipaibingna Ngainga katonga mei eina chichotmi haowa. Kala Naga shipaina pamkasā camp chi India shipaiwui camp sāthui haowa. Ngainga kha hi malung kapingva Luingamla Muinao Mazawui khararchan phāri khavai khaung akhana. Awui khararchan hithāda rākashokna. Check, check, check. Yo, kha, ashunao kazāwui lei. Sumik rā kaora. Kha, kathā hao, tamra khaila. Yo, kha ashinaova kazāwuili zimik rā kaora. Amei kharar, petkali akha shitalosa. Kathākhala ashinao? Tamra shunghaola? Ma, amei kharar. Ili chasakmi khareira, kha chi maningmana, angayā chi. Ili ngakhai khangkhai mang akha shimānna. Laga mangshong chi, arui mathing rik aidi phaningungmi chieina, nali mang chi hāngsi kajina wa amei kharar. Kha khi mang lisa ashinao? Amei kharar. Iwui mangshongli, i chi kaphung kachui aton akhali kānganingsāya. Laga, chiwui eina mashan kharar kazingramwui, pharchamri kahai sirābing mashan pamsāya. Laga yang, nimshimri kahai akhon akha vaorāya. Yanglu, kazingramwui sirā chi, na avava eina shankhuilu da hānga, amei kharar. Tekmateina da nganākhuihaida, kaphā nika kashi nikhala da, iliva machuklaga ngachee kho amei kharar. Khikha mathāmara ashinao. Mang chili hi hi da mamachuksangngaimana. Sai, khongkhavā huiluira sai. Ei, sai amei kharar. Hey! Ya, amei kharar, thingkazarda khaleina. Hey! Ma, thingkazarda khalei hi. Kha nao thikharā yang? Ya, amui nao kharāra, chipao shālala, mayaorā phāthuda, arui kharā kho. Eh, cho, shimlungli pamleira zangpam, zangyanglu cho. Hey! Oh, amui. Nayaorāda khaleila, rālu, zanglu, zangpamlu sai. Ya, amui. Na nao kharāra, kaji pao shālala, marāphā kachang kaji kho. Ma wo. Kha shanaona kajila? Ma, shanaona amui. Kaji khalei. I yāvo leikashi. Ngalāla mathāsek eina shoklāk kaji kho. Naharnao hila hāngshāyanglu nai. Ya, amui. Khiwuivang khuirāmishonda khalei khala? Nao hiyākha phāda kahai hili, khuirāmishonda khalei va paishina kachang kho amui. A kachang makhaning hili yang. Ta kali haimilu. Oh, ina amei khararli homige. Amei kharar. Oh, amei kharar. Ho. Hili akha shikānlu sai. Maholala khi mathāmara chang. Kathākhala shimnao? Chi, amuina har akha khuirāmirit leisai, kali haisāsi to amei kharar. Eh, ishiva naomayara kathumlakha khuirāmira. Naongalāva khalarlakha khuirāmi. Kathālakha khuirāmida khalei khala paishi kho. Kathāda hāngshāyanglu jina amei kharar nai. Eh, cho ningshira cho. Ya, amei khararda nao hili va khipā hora da machukhaili khalei. Ya. Chi ishilakha i khararchan masāyangrange. Kha nana ngahānhaola. Iva hithāda luingamla haosi da machukda lei ma hi. Iyavo aming chiva mathānā da lei kho. Nathumshiva luila chiri kahakta, chiyākha mathāda leilaga, nathum shanao akhaliva chithādala homingi naisai. Mai, thāda luingamla haosi da machukda lei hi. Ei, da chithākhavaila sālāklu cho. Ta amui ungla ungfugai samphangrinhaosei. Ya, amui ningshina kachang haira kho. Cho, cho, ningshira kho. Cho, ningshingarokse. Cho, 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 cho. Luingamla rarsang mamanda, lairikla themlāk kahaiva, kala tamkhuingaireo kahaiva akha ngasāhaoda, Class 5 katamli, lairik themlāk kahaiwui Merit Scholarship Award, Ngainga High School li samphanga. Rarsang mamanda ngalā khamathāva, phor khaung ngasāhaowa, langmeida mili ngahānkathei, sheba sāmikhangai, kala mathān mareolāk haoda ramnaona leishisera. Luingamla, Ningui. Oh, nani rākahaila, zanglu, zanglu. Rai kho. Na hiva lai sāda leina yang, ningsangna kachang avai. Arui chimang vāphoklāk china hi. Ithumlanaova lairik ningsanglāk eina pāda kasā vaira khalei. Khokharumlanao yangtheishapai kachimatla. Tasai khipāmei lairik pālāk khalei yangvāsei. Yo, arui yang hi phapranao ma. Akachang thai thaklusai. Kasi, sinai nok chon chung bang rumsei. Khararwon, lairik ningsanglāk pāki kaji khuiya? Ava. Ava. Ho, inao. Ishi shim chi semkupaira jila ava? Ma, kupsangngaira ngamnao. Ishi khanao thangva yang, chili tao mapsa jaira kho inao. Ava ili chili matāpamai, ili pamai makhara va. Yo, kha hiva namei khararshili yarkhaina, namei tiulāk ithumva, thimri tāpamhaora va inao. Ava chili tāpamai kha ngasotnaola maleima karli ya. Yo, chonmila long, ningngamla long, yangmila longla sāda khalei chiva inao. Thāla tāna tāpam makai tanna ili va va. Khikha mathāmana inao, pamphok haikha, pamngai shon haora yo. Cho, Tharawon, amei ngarāli holo cho, phākazā atam tāhaira cho. Ava. Amei, wo amei. Ava, shimli khipākha maleimana, kachi shong vāser kahai khala? Yo, vāhokhuina cho inao, achon nathum school kāhaora te. Ava. Aja va lui ot mangā vāshun haida, ningyāng ungna zatda lei kho. Ningyāng ungna kachang ai cho nawui chiva. Ma, aja va tāphuphaira. Ma, ara khi upaila, uknang kapaila khikha maleiluimarali, tāphup eina pipaihaorali. Mai, ya, tāphuplāk haira. Ai, nani ngarāda lei ya? Ngarāda leina, irinao. Kha nani kachi shong vākhala ya chiva? Ini chiwui shong yaothuida yang chi. Kha na kali kavā? Ila shāngmei khararshili hāngkateokha shokmisida zatda khaleina wa. Ma, nashili tāpamhaira kajina chang, ai iniva chila maphaningvālu. Mai hiva tāpamhaira, ta ina sop chi rilāk eina theilei na hunkaphung chon dine. Ya, khikha mathāmana irinao, ya, nawui ningkakā hiva. Ayiwui shokpai maphung chon sālala, ningyāng ungna haida, kachot saikora vānserhaira kho. I ayi phungkachon lam ninglaga ya, vaishinai da thākha i vākao kaisa mangnaosa yo. Cho, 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 chithālu iru ko, cho. Ya, nao hiwui ningkakā, kala khamareo hi ningyāng ungna kachang kachang. Ma, mahānglu, ngalāla mathāshun hailāka. Phuphorla phuphor ungmei, achon khararlongva, ning mahaidai nganaolāk kachangda leira kho. Ma, ta samphangluinaosa inila. Cho, ma, sai. Chithānaosa cho, samphangnaosa. Cho, cho. Tharao Kachāng, 1986. Ningui. O Ningui. Hao. Sāya chiva iram phungwon shong yaothui vāhaosa sai. Oh, ishiva chi huina phazāda khongphei pheo kupcham china hi. Achiva mayarnao langzar kho. Khipā makhalei? Thāda thuihaora. As, laga i DKS wui conference chi mavāralui kaji haida va. Ta khivang khalei chiva? Ishāvā longyarnaobing yarli haora marakshi nina chieina ngathoi sāra jimo. Chieina i conference chi vāakha kharak manangrar phalungki kajila. Mayoila chi machukda khaleina. Ta thākha ithum DKS conference pa chi mavāla shāngshokwui meeting pa chieina vānaosa kathā. Mai cho chithāosa cho kathā. Chithāosa. Kha iliva kharamang vāsa jilala kashanchon vākhavai makhalei chi, china tannaiyo. Mahānglu china tannaiya. Ta sai thakmeihaosa athum rairai. Sai, sai. Sikdalei he. Bo, siksangar. Aja iramwui commander pa nilo, Civil Dress eina yaothui zatlāklei kho. Yo, ta akpa chi, pālei ali amthem ko. Hotlam sā khangai pa china, Phungyar Post wui commander Captain Mandir Singh dala sai. Oh, thākha iramwui commander pali, pali chi to. Iramwui commander palina Sanjeev Tipri hodala na leiya. Thāda yaothui zika khila sāzatlei. Mathemne, ningsinglai na lamyanglu, shongli rāsāpaishine. 1986 wui Tharao tarik 24 thangwui otshot. Ya, angamnao. Phāsā sākhuihaoda kashunga ngasāmkhuilu se. Rākharak hiva hennada rākahai inao phazā sāzuna ko. Oh, ava hithāda kharak maningakha manangrarmara wo chieina. Ya, mawo ishiwuiva. Oh, i malaikahai akha, nali pamsālu cho. Oh, malaikahai akha. Cho, i achiva haokhamshi shim kasā vāura ko. Chieina ngamnaona ili trik sākhu misālu. I ungrāvaingaiye. Eh, avā thakta zangrāsālu. Cho, Thrawon. Pamsālu. Eh, avā thakta unglu. Cho, ngamnao. Ho. Taozai ni kashuka awung tang kyangli shokke. Thakta zanghaora ko yo. Eh, ava. Thrawon ni pamsālu. Eh, eh. Eh, cho. Iktuiva. Na hunna kapam sālāklu yo, i achonchon milali shok samphangkhui fuke, kathā jikla chiva. Ali leishinaida samphangkhuingai nawui pamsālu. Eh, achon thakta zanglu, mai, mai. Ngalāngda zangra pamsālu. Eh, achon. Ningui. Ho. Oh, sakchangli leiya. Mai, zanglu. Okathui, ngashun kali vāokida chaichang vai kakazat lei. Yo, chonminali achiva kathā jikla leishinaida rāraklala rakri rakram chimda shok samphangkhuingaida shoklāk haini yo. Na hiya vai. Na imang kachungkhopla pingaida hi rungshai hangnao, shailu cho. Oh, shaingainai, shaihanghaoke. Shailu. Haiphāna ye, ningshoknai shaisang chiva. Shaiphā ya, ila shai yan ning thingsang haidai. Shaiphā. Mayai. Shaiphālu. Mayai ningshinai. Tao, ningui nuiva kupsanglāk haira yang, ra yang. Mayara va hilākmana hi. Ya, chonmili kasā pamai ka iya chi kharak manangrarluimara. Zanghaoke, aruina yaothui shokhaida tandana, ngazinshongva yaothui zangrāsānu ya. Ayo, ngasopam fai, ngasopam ngaifuko. Ya, i manangrarluimara hi, kasā kapamngaina ye thālala zanghaoke yo. Eh, cho, thākha ina zangrāsāke. Yaothui zangrāsālu. Cho, sāra ningui. Cho. Ya, hipava hina chang. Achon, ara nongkhaida nana shim yonsālu, i yāmkhuishong akshi tāfuke. Ei, cho, cho, thakta shanghaolu. Ei, achon. Oh, khi sākazat lei? Khi kahāng lei naram tui mashamni va? Khi sākazat lei? Mimang sai. Naram tui mashamne. Khi kahāng lei phamtamne. Wisam, wisam, Limrang nailo. Nali kahāng lei limsinglo. Nali kahāng lei marang nailo shinai. Ili marang nailo. Ili marang nailo. Ili marang nailo shinai. Kahāng da yen kapko. Hello here. No, no, mai shi ningshi marangla, shinaoli kachipat na kathāli na sai. Ili marang nailo. Ava! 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 Ili ka! Kamshung! Na kali ka nang nang musika. Thaila hi. Achon! Achon! Lungzang ba. Achon! Nukli ba kiche. Achon! Achon! Dai na si shok le. Achon! Achon! Ava! Ava! Achon! Ava! Ava! Mathā zatlu nali. Mibingna ni mongkhaishina. Pastor! Pastor! Azingli na ground nganao kapda leisangno. Mistri, Mistri, church azing hili underground nganao kapda leisangno. Sai, thak, kem sao seni. Khi khangla? Church azingli underground nganao kapthadai lei jimo. Ha, kathā hi? Church azingli underground nganao kapthadai lei je. Hey, chiva ishi. Shraon long. Ngamnao long sāpa, sāsāpaiye. Sai thaklu, sai, sai, sai. Ngamnao. Ya! Ringamla! Kakasā ringamla! Ya, nana khi chonsoda. Nali rimsāle, ningmai athumli da shukaole sai. Ngamnao. Ya, nana navāli khangkao, i mashākapai chang. Ya, i ning makathur. Ngamnao. Acha, wak samang athui hanlo mashikapai. Ya. Ngamnao. Na ili trik sāpam sārak ching ning athui sai, athui hanlo sai. Ya. Ngamnao. Ngamnao. Inao Ngamnao. Thuilo. Nawui khokhan da mashālikli inao. Ilak samang thinghanlu sai inao. Ngamnao. Nawuili khi phaningsanglu jikli inao. Ya, inao thuilo. Nawuili khi samang thinghanlu sai inao. O Vare, ili kathānao kajikne. Ngamnao. Inao Ngamnao thuilo sai. Ai, samang nawuili thinghanlu inao. Ngamnao. Wa Ngamnao. Ai, samang nawuili thinghanlu sai. Ya, inao Ngamnao. Underground na. Ngalānaopaili kapthatli. Shikchina nongmei thira kongshi darkar sāya. Ngalānaopawui mashun samphang khavai khangaranli darkar sāya. China, chi phākhuiphungra. Subedar! MD kasi phālu. Ava, anina ina theiya. Hiva hi ashimang eina kahili pamkasā ina theiya. Ava, anina ili kaha alungli lam sangasakna. Anina shāshonli kapta kahaina. Ai. Nanina sāthailaga ni khang ashimli phira kasanglu kajida. Naniva mi khayo mamina. Naniva mikumo maningmana. Thakta shokhaolu. Ithum zukui ngadei sālala, ithumna mikumona. Wuklung kaiya, ning leiya. Thakta shokhaolu. Ngamnao. Phādaklei MD kasi masamphangthura. Samphangpheoda ili report sālu kala ili ishi kayāmuk shokmi. Kala hili pamdaklei shimkhur makhaning chi. Saikora kathā kwanli, ishi ta shi shimlo. Cho, tao, ithumla hi thāda mapamnaoluisei. Longnaobinglila, kala police lila, pammipainaosei. Ta cho. Kazingna kakum chi sārang. Kuklu samphang rākhangarā sālu inao. Headman. Anong rāsālu inao, nawui ni hon sālu kho. Thakla lu yarui. Naramli. Ya, ningshiya inao, nawui dan. Rapi wao shao. Ya, ngamnao. Awunga akha sāda naramli khi shokle namatheimana. Underground na ngalānao kapzaira. Chieina underground pa chili aring langda tukhuiphungra. Sir, iwui ruichumnaoli kachot kachāng mipaila. Naram lui vākahaibingla pai, shimli pamda khaleibingla pai, saikorali arui lāngda playground li horālu. Makharāva chi shimli pamsākha kasak katandi mira, luili zatsākha kasak katandi mira. Sir, iwui hangvabingli khararchan sākhuiuka. Kathā hi, nawui hangvali khararchan sākhuiki, iwui khangmanala hangva kahāngnāki jiva. Thanglu. Thanglu. O ramnaobing, arui ngalāngda iramwui ngareophungli rākazip sālu. O khararnao naoshinao matheila khipākha masoipaimara kho. O shimkhurwui mibingli vāsālala vāhokhui sālu. O hāngda khaleili manganā sangakha, kula kashi rālala, kachichā khalattana phungra kho. Ground chi mathāda secure sālu. Shina pai shong vālu. Mayarnaobing shong rālu. Hei, hei, mathā. Mathāda makhumlo, yim sāmla. Oh, police rāzanghaira. Ram hili mi kapthathaida lei kachi chi khiwui vang eina, kala kathāda kapthatkhala chi yangkhavai kathāna, i Ukhrul SP na. Sanglo, sir, sanglo, sir. Sir, kashokda khalei katonga hi inaongarā paisho hina, awui mik eina shipai khani chi shim kalongli shim kasā. Ana theilāka jikho, ana eyewitness sākho, sir. Oh, khangachee khangazā masālākalu, ithum leida lei. Ithumna mashun chi ngararmilākra. Kala MD kasila ithumna phungda khalei India wuina, hi foreign wui maningmana. Kala awui khamā hila point blank eina kakapli daiya. Nathumna hāngda khalei katonga machukhaili dai. Kha hina china kachi chi postmortem masāranglakha mahāngpai phumra. Rimeithuida postmortem sāhaifasa. Ayi, awo, makhanangluilu, ithumna mashun chi kathākhui lungli khuiungmilākra. Police bing, kathākhui lungli angun hi garili khuisanglu. Hithāda Luingamlawui angun chi Ukhrulli khuishang haowa, kala awui mithitwui pao shālaga Tangkhul ahupvana maringkaphā kachungkha, apong kachungkha eina phongshok ngaroka. TKS conference halangli rungsāda Tangkhul akhokabing khipākha mayangkhaila ot mangā nothā ngarokta, mashun samphangkhavai tuntun shanshan otram ngathami ngaroka. Awui khanaowa service Ukhrulli khuikā khami chili mi kachungkha rākazipda maholāk eina khuikāmiya. Tangkhul ngaleili atam chitharan mi chiyākha kakazip maleilākranga da ngazek ngaroksai. Otshot hi chingri eina kupsang khavai, government wui shipai pashina alungshong eina ot panglāk eina sāda khalei chi kathānabing ngahāhāng eina theisera. Ukhrulli sāki kachi kupser haira kachi eina Luingamlawui angun chi aram Ngaingali khuizangluishit haowa. Chilila TKS conference li khavā yaron ngalā kachungkhana awui angun chi maholāk eina ungmayonluishita. Aramli funeral service khuikakāli mi mashan kharar rākazipluishita. Ara atam chitharan Ngaingawui eina Tangkhulli ming zatlāk eina khaleiya Paul Muinao, social activist hili Taluiwui CO na samphang khavai apong kachungkha eina ngarāna, kha Paul Muinaona wui ningrin chi theihaoda mamayāthuwa, chiwui vang Luingamlaowui funeral service kupkhareoda shongfali Talui CO pana ngaraipam sāluishit haowa. Ya, sorry, sākhala. Paul, na kazatli masamphanghailākthuka? Sir, otshot hiwui vang eina ngalangzāraida mi khipākhalila masamphangpālu leidalei. Cho, pamsāsa, thalai kazang sākhuisa. Paul, na hi ungsānaona, kala ili mathālāk eina theingarok. Chieina, shokda khalei otshot hi inina chingri eina kupsang sākahaipai. Sir, kathāda chingri eina kupsang sā kaji khala? Kachipāwui shimkhur hi naramnaona, kala nashi shimkhurna. Chieina shimkhurli sorkar otpamla ngarānmipai. Kala lanla ashāli kachāng chi ngarānmipai. Chithāda case hi tākhamili mavāngasakhaila, iniwui lungli chingri eina kupsang sāhaosa ko. Sir, nali khayāshiya kala ngachonmingailāka. Kha iwui mashun lan eina chuiphungmihaora jiakhava, iwui manglā shimānhailala mamayālākmara jiva. Cho, yarui katon ot leifutli, Ukhrul shokfura, atam chāngmeithang samphangnaosa. Maningnei Paul, railu. Amei kharar, ishi Luingamlali vaida leilakha, shimānkahai mangshong chi i thang khanida mamalailākmana. Kha aja awuili shokkahai maram katonga hi machukvālaga, hi rāshokki jilamo da machukkhuingasaka amei kharar. Imikna mi kachungkha tekmateilāk eina sirā yākha kazip kathei, aja otshot himangna theileiya amei kharar. Shimna, shokda khalei katonga hiwui vang ini Vareli ningshimiya. Yanglu, inili yur hi tekmatei khavai iniwui Luingamlali chokharāna. Chieina ini mai ukhananglāk kahai kha apong akha eina ini ringphāngaisa, Shimna. Ma, amei kharar, Varewui khangarān chili ini pangshap maleimana. Kha ina ngamnaoli machukvālaga, amei kharar, angamnao kayākha chotchāngda thivātleira khala chang, i mamachukkhuirarmana amei kharar. Ya, Shimna. Masākhuilui kapai chili i hi machuksāsai. Yanglu, Tangkhul hukvana inili katharanao thāhaira do. Ini ringphāngaisai, Shimna sai. Ma, chiva chithāya amei kharar. Sai, sai. Kha machothapai shina, kachangkhat sai. O kharar. Siroi. O kharar. Kathāla? Oh, nani pamsāda phālāka da. I Talui CO na nanili samphanghaida kharāna. O kharar, Talui CO ani kharar nanili samphanghaida rālei. Khiwuivang do? Athang kathāli khang jawar chak dang olo. O kharar, nashi Luingamla kathiwui tuishot hi case tākhameili makhuivāluila, chingri eina kupsanghaosa da hāngda khaleina o kharar. Kashiwui ningchāngna khikhala? O kharar, athumna hāngda nashi shimkhurli sorkarwui otpamla ngarānmika, kala pheisāla chālāk eina mika, kala case hi tākhameili makhuivāluila, chamna kapai chamna sanghaosa da hāngda khaleina o kharar. Hai, kathāda sāpaiki da? Miwui naoli leimamāngli ram sārā sāthailaga, lan miakha ishi Luingamla hanungluilala, chiwui jiakha ishi ram sāmei zathaolu chilo. Ya, o kharar, nana hāngda khalei chi mashunglāka. Kha iva athumna hānglu kaji chi ngaraksak eina kahāngmana o kharar. Maningmana, chiwui khararchanna jiakha i masāmara, zathaolu. Kathākhala? Hai. Inao ngalāvawui manglā, Lan eina ngatangmishapra ha. Lan eina ngatangmishapra. Shokhaolu. Hiyākha minam hai arui mashokrangda khaleila. Thakta zatthuihaolu. Hāngda khalei hi makhuisangakha, ina nawui manglāla khuimihaora. Sālu. Sālu, nathumna chingyaora jiakha, ishi shimkhur katongali sāthaolu. Aphai nathumna shimkhurli hiyākha minamda chipa chingpaira lāksei. Sima, okharar. Mashun khangarānli malung pingphungki kajina. Nashi shimkhur vang ramnao ithumla leiserlei okharar. Itao, achiva court li khavāwui ning makatun hiya vai. Ukhrulwui SP Karnajitna singkhamilāk haoda ya. Achāva lāk sāda mashun bichar hi aja sāmi kapai dala. Kha yanglu, ana spot li samkaphanga India wui naomei theira maningla, alungvāshina kasing foreign wui naomei theira chi theilākluida ya. Fights mila chiyākha kapikta ya. Mashoila, shipaibingna machitdakha machitkahailākda leira. Maningakha pheisā eina lothuikahaida leira. Mikumola mi akhawui manglā eina chithāda ngareonaopaila ya. Iva achiva malung vātnāhaida kha matuitākahaina. As malung khavātna, khila hāngsikla matheimana. Ithumwui mina ngazanmeihaoida, chiyākha chipatda kasā chiva. Ei, ning mathilākmako. Khi upai lei atao. Mathangvāli pangmeida ngararluinaora ma. Ma, chithāhaora mo ya. Hithāda mi kachungkhawui khangachon mangā eina atam kasāngkha ngarar kahaiwui thili late Luingamlali naolāk eina mashun khuirāmihaowa. Ali sākathatli kazang shipai khani chili otpam eina katathaowa kala Captain Mandhir Singhli mirin peida phatopli narhaowa. Kathi kaho chinala manot machamnapai phalungmana kaji vaomalan khavai, kala khayākhala kahai ngalānao akhawui khayākakā aman sari chi not vaomalan khavai, 1986 wui Tharao 24 thang, Miss late Luingamla Maza hi okathui notha phungda kānthuihaowa, kha ana kānthui kahai china awui amachut, awui pheichon, phāmeikhar kahai, okathui ahupvali ngayaovā khavai ngahāhāng kahai, pheichon akha haimiya. Awui pheichon chi okathui saikorana theikhavai, ningthem kathemva, kala pāngthem, manolāk kahai, manaklāk kahai, YL Samthingla Shimreina, kha zingkum khani kathum thangwui lung sangseilaga awui kashan hi kapshokmiya. Kala chieina ngasoda 1997 li TSL wui khumpei kazipli Luingamla kashan hi recognize kasā samphanga. Chieina ngasoda hithāda hāngngaiya, hithāda pongngaiya. Tangkhul kashanwui ngachaili mingmayānglāk eina zatda khaleiya Luingamla kashan hi khamathāva sāda nathum saikoranala shichinmiserda leiya kala shichinmilu kaji hila pongngaiya. Chieina ngasoda machu katatei eina kala aphor yur katatei yaksanglaga sāda khalei hiva Luingamla kashan maningmakho, kha original va chi mashungrik eina ngavaisersa kaji hi Ngaingai Shanao Longwui mathun sāda shanao san ahupvali appeal sāda leiya. Kala yarui saikorana kasik atam hili leishimida katomngaira reo, katommi kahai chiva Ngaingai Shanao Longwui ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Ithumli time slot sākahai chili teomeikha ithumna kānthuihaira chiva ithum apologize sāda leiya. Ningshishihaira. Tangkhul Shanao Long mingmayāngmeiranu. Thank you.